Patuk. Bagaimana Bapak kesaksian atas temuan ini? Menurut kami itu sangat jadi pemahaman kepada masyarakat sekitar juga di RT 05. Maka kita mengharapkan supaya lebih luas lagi. Ya kalau bisa di lingkup RW 12 ini bisa seperti yang disampaikan Pak RW tadi bisa diadakan juga gitu ya. Dan juga tidak hanya masalah etika batuk, kesehatan banyak ya. Kesehatan itu kan banyak. Mencegah penyakit apa itu kan bisa. Itu sangat bagus. Nah, saya selaku warga lingkungan itu sangat mendukung ya. Jadi mudah-mudahan adik-adik yang bertanding ini nantinya juga berhasil dan bisa diterapkan di kampusnya. Terima kasih. Banyak atas partisipasinya di depannya. Ya, terima kasih. Bagaimana Bapak pesan-pesannya atas pemilihan yang dilaksanakan pada hari ini oleh mahasiswa S1 Perawatan UPN Veteran Jakarta? Baik, menurut pandangan saya pribadi maupun sebagai ketua lingkungan, ini adalah suatu hal yang baik buat warga di RW 12 karena sebelumnya belum ada penyuluhan seperti ini. Jadi dengan adanya penyuluhan ini tentunya masyarakat saya di RW 12 akan mendapat banyak ilmu-ilmu yang telah disampaikan oleh adik-adik mahasiswa. Tentunya yang tadinya artinya melakukan batuk itu hanya sebatas batuk ortodok istilahnya, ya dari dulu batuk itu cuma begini-begini aja. Tapi dengan ilmu yang telah disampaikan tadi itu tentunya ada edukasi untuk peningkatan dari batuk yang ala kadarnya menjadi batuk yang benar-benar sesuai dengan prinsip-prinsip kesehatan. Saya kira gitu. Terima kasih banyak Bapak atas partisipasi dan Kenalkan, nama saya Fitria Putrisari dengan akhiran NIM 077. Nama saya Priscilla Neymar dengan akhiran NIM 076. Saya Adelia Fitri Syarani dengan akhiran NIM 054. Nama saya Bunga Anasyi dengan akhiran NIM 085. Nama saya Sarah Astruk Masabia dengan akhiran NIM 046. nama saya Ivana Septiana Nabila dengan akhiran NIM 066. Saya Audrey Geraldine dengan akhiran NIM 047. Nama saya Ufa Ulia dengan akhiran NIM 042. Perkenalkan, nama saya Tegas Alinda Cikawardana dengan akhiran NIM 048. Saya Tati Fitria dengan akhiran NIM 050.